Yo tau vivi atu I le li. Lo wanga ngai. Ye vivi atu I le li. A o wola. O te whai pe senga I lo atua. A o tu mau le ola nei. Tātua amata le nei tāpua inga I le suafo le tama. Le alo male nganga pa ia. Tātua wala au le mano le nganga pa ia. Maftaina I tātou. E ala le nei tāpua inga. Anganga pa ia e. Fio mai e whātumu loto au auna. Tutu iai le afio lo olofu. E au ina atu lo nganga. Whala ina I leo I lantou. E te whawhauina me umai le lalolanga. Le atuai na e au ina loto au auna le māmalama le nganga pa ia. E lo whamai a te mātou. Mātou maua le poto mai le nā lava nganga. Male fia I lana fisoso ni mai. Ono Yesu Keriso lo mātou o li. Amen. O le viinga o le tua tātou te vi atuai. Yes,
folanga mai le vangilia pa ia luka. I lona mata au pua sifun ma le valu, au te folofolo fai upo e tolu sifun ma le lima, e o le faa sifun ma le tolu. O le matua, se a le mea te mnao iai o te whaia mo oe, le li ia wa ai o nei mata. Wala talata o ia Yeriko, au anofo i la wala le tasi tau aso, o whaatonga i mea. Wa whalonga o ia le moto tangata o Sava Valiane, o na whasirile o ia, pe se alea, wala te ufayatu ia te ia, o Yesu le Nasareta o Maliwane. O na langama ia le o ia, Yesu e le alo tavita, ia lofa mai ia te. Ua wawao ia te ia e na mua, na ia whalolonga o ia, pe tai, o ia o antili ai o na langa, le alo tavitae, ia lofa mai ia te. O tu Yesu, ma fetala yatu ia tai ina mai o ia te ia. O lata mai o ia, o na fisili atu leo o ia te ia. Sea le mea te mana o iai o te whaia mo oe. O whai mai o ia, leli ia wa ai o ne mata. O na fetala yatu leo Yesu ia te ia, ina wa ai ia o mata. O lau whatu o tua, o e malo lo ai. O na wa ai lo leo o na mata, o muli atu ia te ia, o vivi atu i le tua, o ilo atu ai le nu uma, o na lato vivi atu lea i le tua. O le tala le lei a le li ia vi ia oe le li ia Yesu Keriso. Sea le mea te mnao iai o te whaia mo oe. O le fesili lea Yesu ia pati mai o le tawaso. E tusa ma le evangelia sa folofolein. E mawhai foi o nau whape antu. O le fesili lea le tala le lei, mo oe maau sa moae. O se awa noa wha auro. O se awa noa mauanga tā. O ofo foi na mai e keriso mo le tangata. Ma o se fesili foi mo aso uma. A whengai tātou, ma whita ma whawhita auli, whale aso, ia tātou whalolongo. Ma langona le tō musu mai, a le li, se a le mea te manao iai, o te whaia mo ai. I le evangelia sa folofleina, o le tala i le malanga Yesu i Jerusalema. Whai mai wā ngai antu o ia o langa malanga muli lea. Mai wā ngai antu o ia mō lona whakolu seina. Si la fia le lei Yesu, le taunu unga ma le mafuanga o lana malanga i Jerusalema. Ai whai mai le tala ina walata Yesu mō na so o Yeriko, tusa lea ma le se fulu lima maila ma Jerusalema. Na la ngona le tawaso o whātumu lia le ai i le moto o tangata, o lo sāwa wali solo, ma tala noa. Ma o le tū tā ua lea, i le whaitau atu i le nei tala. E ui ai na aisi le tau aso, ai whai mai sa whaalongo. Sa whaalongo i tala ma tala noanga a le moto o tangata, ma fesilia i apo lea. Ta uifo i a te ia, o Yesu lea, o loo maliwane. A le mana onga tu pito lava ni tau aso. Ia mawhai o na sola ese, mai lona lalo langi o le pongi sā. Ma o lona whantua tua, na langa ai. Yesu e le alo tāwita, ia e alofa mai i atia. Ua malama lama le tala. Whamai e ui a, ina le fia le tele o tangata, ma tau ma whai e wawao i a teia, ai whai mai sa pipi tu mau pea le loto le tā waso i a Yesu. Ma atili ai o na langa Yesu e le alo tāwita, i e alofa mai i a tea. O isi tu le lei o le tā waso, o le vave leo na tali atu, ina ua wala au i a Yesu.
Le ngate lea o lona mauti noa lea o lona manaonga. Ina ua fesili Yesu ia te sia le mea te manao iau te whaia mo oe. Na whapeo na tau tino le solo le te manoa. Le ali ia wa ai iau nei mata. Samoe, e le ai so tātou e malamalama ato toa, e winga i le moni o le atua, e vai lo tātou malamalama, mai te le a se awala tātou e te tau ana tātou awa o inai. Pei tai, e lea whaina lea ia Yesu, pau ale mea ia tū mau o tātou loto matali tonu ia Yesu, wawe ona tātou tali pia wala au mai Yesu, mai e tau tino iai o tātou manaonga, e pei o pāti mai o na tau aso, o na tātou maua leo le whamalolonga, le file mū o whamanianga, ma le ola fau mai a te ia. Se ase mea te mnao iau te whaia mo oe, o le fesili lea mo i tātou. Le ase mea te mnao e whaia e Yesu mo oe. Amen. Ia tātou tātou. Whawhtai le li ie mō lau whamanatu mō lau atunu mai mātou le ne yasu. Mātou tālo ma wala watu I lau fio ina ie whapuleina mātou mātou anganga le tuol te mai. Ina ie mātou loa lau finangalo, mātou muli tai ai, ma whapeo na mātou sawa tuai le manuia e whawawau o e Sauniga mo I mātou. Iei lau whamanianga I lau atunu atoa, mai se o ainga ta itasi le tuol te mai. Whaia nei te talo e ala ia keriso, lo mātou o lii. Amen. I le soa fol te maa, ma le alo, ma le anganga pa ia.